hla a kan sakpiaktu chinchin cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian a ṭhat tuk ruangah atu bantuk caan zongah hin amah kan thangṭhat khawh ai si. A zaw a fakmi nih cun an theih lai i voikhat te kan thaw kan chuahmi hi zeitluk in dah a sunlawi ti hi atu bantuk caan lio i zawtnak a ngeimi hna nih an si a vangh ning voikhat te thawchuah le thawdawp hmanh hi zeitluk in dah a man a tam ti hi an fiang lai i sizung an va kal tikah khan sidang an chun hlei hna lo, oxygen kha an pekmi hna si ko. Cucaah nihin ah hin a man pek hau lo tein kan thaw kan dawpmi, kan thaw kan chuahmi te hna hi Pathian thawng hrimhrim a si ti hi fiang tein nihin ni ah hin a ka hngalhter i hika hmun te i lunglawm tein ngandam tein chungkhar tling tein Pathian thangṭhatnak caan kan ngeih khawhmi zong hi Pathian nih hin kan nunnak hin tinhmi a ngeih caah a si. Cu lo siseh vawlei ah hin nang nang le kei hna hi kanmah sinak in nihin ni caan tiangah hin a nung kho dingmi, khua a sa kho dingmi, a him kho dingmi hrimhrim kan si lo. Pathian kilvennak, Pathian dawtnak thawng a si ti kha hmasa bik ah lawmhnak bia vun chim ka duhmi a si. Nihin hi caan tawi nawn ten hman khawh kan i zuam lai i Johan thawngṭha chung kha kan vun peh ṭhan hna lai. Johan thawngṭha dal hnihnak kha dal hnihnak caang 33 in caang 22. Dal 33. Thla ka vun cam ti lai lo. Siatsum thla vun ka cam piak e ka lawm. Thla ka vun cam ti lai lo. Johan thawngṭha hi voi hnih voi thum kan vun chim cang i caan kan ngeih si ahcun tukum chung hi Johan thawngṭha chung hi thazaang lak ṭi dingin ka timhmi a si caah nihin ah Johan dal hnihnak caang 33 in caang 22 Jesuh cu biakinn ah a kal timi kha nihin ah Pathian biatak ruahṭi dingin kaa thimmi a si. A tlangpi ah chiah chim ka duhmi cu pa sin phak khawhnak biakinn, pa sin i phak khawhnak biakinn hi ahodah a si, khuazei biakinn dah a si ti kha chim ka duhmi a si. Pa sin phak khawhnak hi BBC biakinn maw si maw, kan pawng kan kam CBC hna, ECBC hna biakinn maw si maw, zei biakinn dah si timi kha nihin ah tlangpin zohṭi ding ka thimmi a si. Johan dal hnihnak 33 in 22nak kha nan rel si ahcun Jesuh Khrih nih biakinn a thenhnak kong a si. Jerusalem biakinn kha a thenhnak a si i hika zawn ah hin Johan thawngṭha lawng si loin thawngṭha dang pathum zong nih hin tlamtling tein an ṭial ve. Matthai ngan 21 a hme 12 in 33 ah khan nan zoh si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih hi biakinn a thenhnak kong kha um lai. Mark 11 a hme 15 in 19 nan rel si ahcun hi Jesuh Khrih nih biakinn a thenhnak kong um lai. Luke 19 45 in 48 nan rel si ahcun Jesuh Khrih nih hi biakinn a thenhnak kong kha fiang tein hmuh khawh a si. Cucaah cun hi Jesuh Khrih nih hin biakinn a thenhnak kong hi thawngṭha an pali ning tein ṭha tein record an tuah ti kha hmasa bik ah langhter ka duhmi a si. Amah belte aa dannak te a um. Cucu zeidah si ti si ahcun thawngṭha pathum Matthai, Mark, Luke timi thawngṭha pathum nih khan cun kha Jesuh Khrih nih biakinn a thenhnak kha a donghnak lei an ṭial. A donghnak lei ah khan zeitindah an ṭial ti zei he dan i pehtlaihter ti si ahcun Jesuh Khrih an thah lai i vailam an tah lai i a hmuh an phuannak ah khan keimah nih hin biakinn hi ṭhet u law ni thum ah ka sak lai tiah a timi kha Mah hihi amah nih a chim caah tiah mah kha a hmuh an phuan i vailamtah cung i an thahnak he khan an pehtlaihter i thawngṭha pathum nih khan cun a donghnak lei an chiah. Asinain Johan nih cun a hmasa bik a hmasa bik lei a pahnihnak dal hnihnak bak a chiah. Mah hmanh ahcun Jesuh Khrih nih khuaruahhar thil a tuah a hmasa bik a dih bak ah khan a chiahmi si. Cucaah cun Johan nih hin sullam ngei tein a ṭialmi a si i a donghnak le chia loin a hmasat lei a chiahnak a sullam cu zeidah si ti si ahcun hihi Jesuh Khrih nih vawlei a rat tikah hin lenglei thil lenglei biaknak minung nih an ser chommi atu i biakinn a hrawhnak zong cu biakinn ah khan pumhnak thlacamnak Pathian thangṭhatnak ah hmang loin lenglei an puai an lam an sun an thahnak le sipuai i tuahnak i biakinn an hmanmi kha biakinn taktak cu hi si lo, ka pum hi biakinn taktak a si tiah a lenglei biakinn taktak an ruahmi kha a si lo tiah a thenhnak kong kha a si caah Johan nih biatak tein chunglei thlennak ah Jesuh Khrih nih a chimmi bia hi a hramthok a chiahnak si. Thawngṭha dang ahcun hi Jesuh Khrih i a kaa chimmi ah an chia lo, an ṭial lo. Midang pawl nih Jesuh Khrih nih a chim tiah tunai ka chim bantukin vailamtahnak ah a bia khan charpiak i midang nih an chim chommi si. Asinain Johan ah cun amah Jesuh Khrih bak nih hi biakinn hi hrawk u law ni thumnak ka sak lai ti amah pumpak bak chimnak in Johan nih a ṭial. Cucaah cun hihin hin tinhmi ṭha tein ngei in Johan nih a ṭialmi si ti kha hmasa bik ah vun chim ka duh kha. Hleithumnak khan kan vun rel colh cang lai e. Judah mi Lanhtak puai kha a nai dengmang cang i cucaah Jesuh cu Jerusalem khua ah khan a hung kal. Jesuh Khrih kha Jerusalem khua ah a hung kal. Zei ruang dah kal? Judah mi an Lanhtak puai kha a nai dengmang cang e ti. Asiahcun hika hin Judah mi hna nih an hmanmi Lanhtak puai hi zei bantuk dah a si ti kha tawi tein ka vun chim hmanh lai. Exodus 12 a hme pakhat in 33 16 chung nan vun rel a si ahcun Lanhtak puai kong kha tling tein aa ṭial lai. Cu Lanhtak puai cu zeidah a si ti si ahcun Egypt ram ah khan Israel mi pawl kha sal an tan tikah mi sal an tan tikah khan caan sau tuk te sal an tan cang caah Pathian nih luatnak pek a duh hna i cu tikah cun Judah Israel mi pawl hna kha tuu fano nan thah lai i mah tuu fano nan thahmi a thi kha nan innka ah khan nan neh lai nan thulh lai e ti. Cu innka i tuthi a ummi paohpaoh nan chungkhar cu thihnak in nan luat lai tiah ṭha tein a chimh hna. Cucaah cun Israel mi hna nih cun anmah le innchungkhar cio an umnak innka khan tuu kha an thah, a thi kha an neh i cuticun muihnak a tlung i Egypt ram ah cun fater thihnak kha Pathian nih a phakter i an Pathian an biakmi vialte kha dantatnak a pek hna tikah khan kha Egypt ram i ummi vialte kha saram he minung he fater vialte thihnak a chuak i sihmanhsehlaw tuthi aa nehmi hna chungkhar cu him tein vei mah thihnak nih khan a lonh hna. Cucu Mirang holh in Passover a cunglei in a lonh hna mu, thihnak kha an a teipiak hna, a lonhpiak hna tinak kha si. Cucaah cun cu nan tuahmi cu Pathian nih luatnak aan pekmi hna thihnak in aan khamhnak hna kha kum khat ah voi khat a hmasa bikmi thla ah hin nan tuah hrimhrim lai ti kha Pathian nih ṭha tein a chimhmi hna si. A bia in ka vun rel hmanh lai kha. Deuteronomy a ngan 16 a hme pakhat in pahnih. Abib thla cu nan ulh lai i Bawipa nan Pathian Lanhtak puai cu nan ulh lai. Lanhtak puai kha Pathian hrimhrim nih ulh dingin a rak chimh hna. Zeitintiah Bawipa nan Pathian nih Egypt ram chungin zan ah Abib thla ah khan aan chuahpi hna. A min umnak ah Bawipa nih a thimmi hmun ah nan tuurun chungin siseh, nan cawrun chungin siseh, Bawipa nan Pathian sinah Lanhtak puai thawinak cu nan pekchanh lai. Bawipa nih khan Moses hmangin Kanaan ram an va phanh lai tikah khan Moses nih kha Pathian nih a rak chimhmi hna kha a rak cah ṭhanmi hna si. An philh sual lai. Kanaan ram an phak tikah hi Pathian nih luatnak a kan peknak hi an philh sual lai tiah Moses nih khan Kanaan ram a kal dingmi hna a tefa hna kha a rak cah chinmi hna si. Cucaah cun hi hi tuah lo awk a ṭha lomi a si caah hin atu zongah Jesuh Khrih zong kha kha Lanhtak puai ah khan a va kalnak kha a si. Jesuh Khrih hi kum fate Lanhtak puai a kal lai ti hi Bible rel tikah a fiang ngai. Kum fate a kal ti cu aa ṭial lo natein zeica kan ti si ahcun atu Johan chung hmanh ah khan Lanhtak puai a kalnak hi hmun thum a um cu. Tahchunhnak ah Johan a ngan paruk a hme pali ah khan nan rel cun nan hmuh lai. Johan a ngan 11 a hme 55 nan rel si cun nan hmuh lai. Johan 2 13 atu ka relmi zong kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi hi bantuk kum khat a voi khat Pathian nih nan tuah bak lai tiah kha Lanhtak puai tuah a fialmi hna kha tlolh lo tein kum khat voi khat lengmang hi kha Jerusalem temple ah khan a kal lengmang ti hi Lanhtak puai a hmang ti hi hmuh khawh a si. A ngakchiat lio le bang ahcun Doctor Luke nih thawngṭha ṭialtu Luke nih record a tuah i an family tein an chungkhar tein a nu le pa he kha Lanhtak puai an va kalnak kong zong kha ṭha tein a rak ṭial kha mu. Cucaah cun Jesuh Khrih nih hin kha Lanhtak puai Pathian nih Izipt mi hna thihnak in a luatternak hna puai hi a hman zungzal ti hi chim khawh a si. Nihin ni kan Lanhtak puai cu nihin bantuk hi a si. Judah mi hna nih cun Izipt ram in thihnak kan ton hnga dingmi kha kha tufa thi thawngin luatnak kan hmuh ca tiah Pathian nih kha Lanhtak puai kha nan tuah zungzal lai i raithawinak nan pek lai, Pathian nan thangṭhat lai, Pathian sin a lawmhnak bia nan chim lai tiah a cah hna bantukin nihin ni zong ah hin misual nang le kei hi Jesuh Khrih thisen ruangah hin luatnak kan hmuh ni cu nihin ni hi a si. Zarhpi ni hi Jesuh Khrih thawhṭhan ni si cu. Nidang ah hin Pathian thangṭhat awk a si lo ka ti duhnak si lo. Nidang zong hin Pathian thangṭhat khawh i pehtlaih peng khawh a si natein zarhpi ni thengte ah zei ruang ah dah biakinn hi kan kal ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin misual nang le kei kan nih kan sualnak vialte kha thlan chungah thihnak chungah vui a si hnu ni thumnak a thawh ni hi thawhṭhan ni zarhpi ni hin ni a si caah hin biakinn i kan kal i Pathian kan i lawm. Bawipa kan i lawm. Na kan khamhnak ruang in kan i lawm tuk ti atu biakinn kan rak rat hi Pathian sin i lawmhnak bia kan chim si cu kan Lanhtak puai a si. Cucu Pathian in an tuah hrimhrim lai a timi si. Jesuh Khrih nih a kan khamhnak hi kan i lawm ti lengin nang le kei nih kan tuah khawhmi um lo. Bawipa kan i lawm tuk ti a sin i lawmhnak bia kan chim lengin kan tuah khawhmi a um lo i cucu aho paoh nih tuah khawhmi a si fawn. Cucaah cun mah thangṭhatnak inn i rak rat hi Jesuh Khrih hrimhrim nih hin a ngakchiat tein siseh, a upat hnu in siseh, ṭha tein a tuah zungzalmi a si. Kha Jerusalem temple ah khan Lanhtak puai an tuah tawn tikah hin minung hi an tam ngaingai. Hika hin Jeremias timi pa nih a chim ning ahcun minung hi thong 50 in ting khat le 80 karlak peng hi an si tawn ti si a si mei mu. Cu tluk in minung an tam. Zeicah kan ti si ahcun ram kip in Judah mi vialte kha kha Jerusalem ah khan Lanhtak puai ahcun an rak ra peng. Mah ca cun minung tampi kha biakinn chungah khan an umnak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih zong kha kha Judah mi vialte hna Lanhtak puai ah khan a rak ra ve i biakinn panh in a va kal kha a si. Cucaah cun nihin ni biakinn kan kha kan phakmi hi sullam ngei loin maw ruat lai ci? Ah, Khrihfa kan si ca tiah maw biakinn kal hi a si tiah ruat sual lai ci. Pathian nih a kan dawt i thihnak in a kan khamh i a thisen in a kan khamh i nunnak a kan pek lunglawmhnak ah hika hmun kan rak rat i lawmhnak bia kan chim a si ti kha zeitik hmanh. philh hlah usih. Thilrit zong ah ruat hlah u. Biakinn rak phak hi i pum u, i pum u, zei ruang dah kan i pum lo kan ti lengmang mi hi thilrit phun a ruat hrimhrim hlah u. Ahohmanh thilrit a ruat hlah usih. Pathian sinah Bawipa kan i lawm tuk ti lawmhnak biachim i kan rak rat a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hika hin Hebru a ngan pahra a hme 25 chungah cun pakhat le pakhat hmunkhat i i pumh lengmang kha ngol hlah u. A cheu nih cun ngol hmanh hna sehlaw kannih cu i forh chin u sih. Zeicahtiah Bawipa ni cu a nai deuh chin lengmang ti kha kan hngalh caah i forh chin lengmang ko u sih. Pathian ni hi a nai chin lengmang caah Pathian sin i i pumh i Pathian thangṭhatnak in kal hi i forh hna u sih. A dang nih an i pumh khawh lo zongah, a dang nih biakinn an kal tak zongah hin kannih cu Pathian a kan dawtnak ruangah a sin a lawmhnak biachim dingah hin a forhtu hin i forh hna u sih ti hi Hebru caṭialtu pa nih a chimmi a si. Nihin ni ah hin zei can kan nun lai ti hi minung ahohmanh kan chim kho lo. Hi ka kutte hi zei can tiang dah mathin ka cangh khawh lai ti hi ka chim kho lo. Ka mitte hi zei can dah khua ka hmuh lai ti ka chim kho bak lo hi. Biakinn hi atu bantukin Pathian thangṭhatnak hmun ah hin ka rak ra kho te lai ti hi ka chim kho bak lo. Thaizing kong ahohmanh kan chim kho lo. Caan na ngeihmi te hi Pathian sin lunglawmhnak biachimnak hmun biakinn i rak rat le amah he amah thangṭhatnak pek le amah sin lawmhnak biachim hi maw thilrit bantuk a ruat lai ci ruat lai u ciu. Cucaah cun atu hin zoh hmanh u, family te hlan lio i kan fale hna he biakinn i motor kan phak kan vun luh thluahmah kha atu um ti lo hi zoh hmanh u. Jesuh Khrih kha a family ten dakaw Pathian biak caan a lanhtak puai temple an kal lengmang ve cu. Family te Pathian thangṭhat caan hmanh atu kan hmang kho ti lo hi mu. Zei can na kan hman khawh lo in kan um lai ti aho dah chim kho? Nihin ni caan i biakinn kan phak i Pathian kan thangṭhat khawhmi zeitluk in dah a sunlawi, zeitluk in dah a sunlawi. Cucaah cun caan na ngeihmi te, caan kan ngeihmi te hi Pathian a kan dawtnak zeitluk in dah a san ti hi ruat bu tein biakinn phak khawh hi i zuam hna usih. Amah thangṭhatnak hmun rak rat hi i zuam hna usih ti hi chim ka duhmi a si. Singapore ah hin Doctor Doctor Richard an ti i Singapore ah cun sibawi thiam sang lei in a palinak ah an chiahmi si. Anih hi a rum zong a rum ngai mino te a si, rian aa zuam taktak mi a si. Asinain voikhat cu ruah lo piin a vun i check cu na cuap cancer stage 4 a si ti si. A zum lo. Nizan pei gym ka kal cu, nizan a pei len te ka cel ko cu, ka zeihmanh a ti ṭung lo, ka dam ko ṭung, amah zong sibawi a si caah a zum lo. A vun i check taktak tikah stage 4 si kha fiang tein a vun theih. Cu hnu ah a chimmi cu, aw, minung hi kan ngeihmi, kan phaisa, kan rian, kan sinak, doctor kan sinak mu, hi tlukin kan sinak vialte hi rinhchan awk pei a ṭha lo hi. Hi ka ngeimi vialte nin hi hi ka zawtnak hi a cawk khawh ṭung lo, a damter khawh ṭung lo ti kha a lung a vun fiang. Cu hnu ah cun a nunnak hi amah ca hmang ti loin Pathian sunparnak ca hmang. Min midang caah a nunnak kha a vun hmaan i hmun zakip ah khan thawngṭha chimnak le hmun zakip ah khan tette khannak kha an vun pek i cuticun Doctor Richard timi pa cu a nunnak hi kum thong hnih le kum hlei khat ah khan a nunnak a dih. Chim duhmi cu kan dam lio te ah hin, kan ṭhawn lio te ah hin, biakinn kan phak khawh lio te ah hin, hla kan sak khawh lio te, kan kut kan bengh khawh lio te, caan kan ngeih lio te ah hin Pathian sunparnak langhternak dingah kan nunnak hi hman khawh i zuam hna usih ti kha hmasa bik te ah Lanhtak puai he pehtlai in vun chim ka duhmi si. A tangah kan vun kal si ahcun Jerusalem khua ah khan an hung kal e ti. Jesuh Khrih kha mah Lanhtak puai hman dingah khan Jerusalem lei ah an kal. Cu Jerusalem temple pi ahcun Lanhtak puai cu tuah a si cu. Mah ca cun Jerusalem an kalnak si. Kha Jerusalem a kal tikah khan kha biakinn pi kha Solomon nih a sakmi a si lo. David siangpahrang pa nih phaisa a khawl a khawl a khawl i Pathian sinah biakamnak a ser i biakinn pi saknak ding ah timhtuahnak a ngeihmi kha Solomon nih a vun sak ṭhan kha mu. Mah kha biakinn kha a si lo. A pahnihnak ah Babylon saltannak in an vun luat tikah khan Babylon saltannak an luat hnu Ezra te hna Nehemiah te hna pawl nih an u sawng hna i an kut rit hna i Jerusalem temple an vun saknak an vun sakmi temple zong kha si lo. Atu temple hi cu zei temple dah si ti si ahcun Herod nih a sakmi Herod nih a remhmi a si. Rom nih an rak Rom nih khan AD 70 ah khan mah biakinn kha an rak hrawh ṭhanmi si. Cu biakinn ah cun Jesuh Khrih kha a va kal. Kha Jesuh Khrih kha a va kal tikah khan amah cu Lanhtak puai hman dingah a va kal na tein amah cu Pathian sin thawinak an peknak hmun, thlacamnak hmun, Pathian thangṭhatnak hmun ah amah cu a va kal na tein a thin a rak hung taktak. A thin a so in a so, a thin al in a al. A thin a rak hung tuk. Cucu a thin hunnak te cu pakhat pahnih tein ka vun chim hmanh lai. Hmasa bik ah a pakhatnak cu zei ruang ah dah a thin a hun ti si ahcun biakinn inn tual i thil an zuarmi ruang ah a si. Kha thil an zuarmi nak hmun kha zei ruang ah dah khakha an zuarnak ruangah a thin a hunnak a pakhatnak cu Judah mi hna kha Israel mi hna nih biakinn chung temple chung an i pumh tikah khan biakinn chungah a lut lomi pawl an luh an senh lomi hna pawl Gentile pawl vialte le nu pawl vialte kha biakinn inn tual ah khan Pathian bia an ngaih zungzal tawnmi si cu. Biakinn inn tual ah khan Pathian bia an chimmi pawl Pathian biakinn chungah thangṭhatnak nawl an ngei lo na tein inn tual te khan Pathian an thangṭhat pengmi an si. Asinain atu cu kha Gentile mi pawl le nu pawl i Pathian an thangṭhatnak Pathian bia an ngaihnak hmun kha ngai kho loin hmunhma um lo lakin saram raithawinak vialte vei tu te hna pawl laileng te hna pawl caw te hna pawl kha inn tual khat lakin an chiah lulh tikah tangka thleng pawl nih tangka an vun thlen tikah khan Jesuh Khrih a thinhun bikmi cu mah kha si. Jesuh Khrih nih a thinhunmi cu kan nih kan thinhun cu mi nih kan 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 duh lomi an kan ti cun kan thin a hung i kan cinat lonak thil pakhat khat a vun chuah tikah kan thin a hung i minung kan thinhun cu phun dangpi si. Jesuh Khrih hika thinhunmi cu Pathian bia ngai kho lo i a ummi hna pawl Pathian thangṭhatnak hmun i thangṭhat kho loin thil an zuarmi hna pawl a hmuh hna tikah khan a thin a hunnak pakhatnak si. Cucaah cun nihin ni caan ah hin Pathian thangṭhatnak dingah hin Pathian sin thlacamnak dingah Pathian he kan i pehtlai nak dingah hin a kan dawnkhantu zeidah si? Mah kha kha Jesuh Khrih nih a duh bak lomi si. Zeidang nakin zeidang nakin Pathian he kan i pehtlaihnak a kan dawnkhan biktu hi zeidah a si? Kan Facebook maw si lai maw? Kan rian maw si lai maw? Kan zeidah a si bik? Kan ca maw si bik? Kan zeidah a si bik i mah a kan dawnkhantu bik hi Jesuh Khrih nih hin a thinhunnak bik pakhatnak a si. Gentile mi hna kha hlan ah cun inntual te khan Pathian bia an ngaih tawn. Nu pawl hna he a chung an luh khawh lo zong ah Pathian bia an theih tawn na tein atu cu Pathian bia thei kho lo lakin an tuahmi hna hmasa bik ah hmuh tikah Jesuh Khrih a thin a hunnak si. A pahnihnak, zei ruang dah thin a hun ti si ahcun kha saram an rak i kenmi hna pawl ruangah khan si. Kha puai kha kum khat a voi khat Judah mi vialte Israel mi vialte tuahmi a si caah ram kipin Judah mi vialte an rak ra dih. An vun rat dih tikah khan a cheukhat cu anmah inn zuat saṭil te kha an vun i hroih i phaisa an ngeih ve lo tikah an vun i hroih i biakinn khan sat vei raithawinak caah an vun chia. Raithawi a vun zat tikah tlangbawi pawl hna nih khan an vun check piak luklak hna, an vun mawi piak luklak hna i hihi cu vei kan cohlang lo. A hna a kau tuk maw, a ke a ṭha lo maw, a hma a ngei maw, zei maw tiah a ṭha ko mi zong kha cohlan kan cohlang lo tiah an duh paoh in an rak check, an rak check i an kherh lengmang hna. Mah ca khan ma ṭhu bu zei kan ken zong a tlangbawi pawl nih an kan kherh lengmang i hna an hok an tiah tu cu an i ken ti lo. A hmun bak ah khan an cawk khawh, a cawk khawh lo a hmun ah an cawkter cang. An cawknak kha si. Judah anmah phung ah le chungkhar pa bik nih hin kha raithawinak tuah hmasat loin biakinn chungah Pathian thangṭhat khawh a si lo. Khon an piuh lo. An phung hi a mak bak mi si cu. Cucaah cun hodah a na tiah cun mah tein tangka a ngei lomi hna, mah tein saṭil aa zalh kho lomi hna pawl hna kha an si sifak santlai lomi pawl hna kha lungrethei vansang in an tuah hna. Mah kha Jesuh Khrih nih a hmuh hna tikah a celh lo. An li le an hrokhrawl an tuahmi thil vialte kha a hmuh hna tikah biakinn chung biakinn tual ah kha bantukin li le hrokhrawl in rian an ṭuanmi an sipuai i mit vialte kha a hmuh tikah Jesuh Khrih nih mah kha a celh bak a celh lo. Cu hnuah zeidah a pathumnak Jesuh Khrih a thinhun ti cun phaisa kong ah a si. Phaisa cu zei ruang dah thinhun ti si ahcun mah lio chan ah khan Judah minung vialte vawleicung hmun zakip in Jerusalem temple cu vun panh cio a si tikah maw vun panh cio a si tikah tangka kha phunphun an rak put cu. Hika hi chan lio ah hin tangka hi phun tampi an hman. Tahchunhnak ah Rom pawl nih kha lio chan i Rom pawl i an hmanmi cu Dinarius ti a si. Dinarius phaisa an hman i Caesar lu a cuangmi si. Greek hna nih mah phaisa an ngei ve. Cun atu Rom ka timi cu anmah te an ngei ve. Tyrian pawl nih anmah te an ngei ve. Syrian pawl nih anmah te an ngei ve. Egypt mi hna pawl nih anmah le phaisa cio kha anmah le an umnak cio i phaisa khan rak i ken cu biakinn ah khan Judah mi pawl kha an vun i ken tikah Judah mi tlangbawi pawl an zer ning cu zeitluk in dah phaisa lei hin an zer i an thiam ti si ahcun kha Rom pawl nih an hmanmi Dinarius timi phaisa kha Caesar lu a cuan caah ti biaknak lei ahcun hi cu milem bantuk a si i kan let khan lo ti si cu kan let khan lo ti si. Ma cucu anmah ngeihmi te tangka an rak put tik zongah khan le nannih nan nan tangka lu hi kan zoh tikah milem bantuk an si, ahohmanh an let khan ti hna lo. An let khan ti lo i an let khanmi cu anmah Judah mi hna nih an hmanmi phaisa sigel timi lawng kha an rak let khanmi si. Cucaah cun an phaisa vialte kha thlen lo awk a ṭha lo. Thlen lo in le saram kha cawk khawh si ti lo. Saram cawk lo in le Pathian biak khawh si lo. An tlaih dih hna cu, an tlaih dih hna. Cucaah cun an duh a duh lo ah makha kha phaisa kha an thlen. An thlen tikah sasawn an thleng maw? Thleng nemmam. A miat bak an ṭin hna cu. Kha lio chan ah khan Judah mi hna pawl upa pa pawl pa a simi paohpaoh hi biakinn ngunkhuai timi pek dih phung a si. Pek lo a ngah lo. Pek lo in biakinn raithawinak kal khawh a si lo. Pathian thangṭhat khawh a si lo. Cucaah kha kha an tangka kha Judah pa a simi nih biakinn ngunkhuai kha zeizat dah an pek ti si ahcun zei ka ti lai, sikel pahnih, sikel cheu an pek, sorry, sikel cheu an pek. Sikel cheu cu Judah mi hna pawl rian an ṭuan i an ni hnih lak kha a si. Kha ni hnih lak kha kha kum khat chung i biakinn ngunkhuai caah pa simi paohpaoh nih pek phung a si. Cucaah cun Jerusalem Lanhtak puai lai a naih cang an ti khan cun ram kip ah khan vei deute an sak i ngunkhuai peknak kha an rak onh ti si cu. A cheu cu mah ka khan an pek nain a cheu cu Lanhtak puai kal pah ah tiah mah Lanhtak puai kalnak Jerusalem temple ah khan ngunkhuai khan pekmi si. Mah ngunkhuai a pemi vialte khan tangka thleng pawl kha an ṭan si dih i biakinn ah cun an rak bawhmi hna kha si. Cu tangka an thlen tikah cun mah tangka an thlenmi kha a miat in an thlen hna. Thlen lo ngah lo in an rak tuah hna cu mu. A miat in an thlen hna. A miat hi zakhat ah 7%, zakhat ah pasarih hi a miat lengmang ti si. An pekmi chungin mu. Mah ca cun hi lio chan ah hin tangka an miatmi hi zeitluk in dah a miat an kawl tiah cun laileng tuah khat khi laileng pahnih raithawinak ca i laileng pahnih an i kenmi khi a leng cawk ah cun piali a si ti si cu. Piali ten laileng pahnih cawk khawh si. Asinain biakinn an vun phak tikah biakinn i raithawitu pawl tlangbawi pawl nih an zuarh hna cun pia 70 le pia ngan an zuar hna ti si. Mah cu cawk lo awk le ṭha lo. Mah ti cun an tuah hna tikah khan makhal an duh a duh lo ah an ngeihchun te cun an cawkmi hna kha si. Mah lantak puai kha tuah lo awk le a ṭha lo. Cuti cun an rak tuahmi hna kha Jesuh Khrih nih a hmuh hna tikah a leng in tangka he an thlenmi kha hmuh hna tikah khan a thin kha a so. Hi biaknak hi zei biaknak na si ti kha Jesuh Khrih nih hihi cu ka thlen a hau. Thlen dingin Jesuh Khrih cu vawlei cung a ra cu mu. A thlennak kong kha atu ah hin a tanglei kan vun zoh lai i mah khakha zeitluk in dah an miak ti ahcun mah khakha Judah mi vialte hna nih kum khat i ngunkhuai an pekmi hi American dollar in ting khat pa uan cin peng hin kum khat an hmuh ti si. Mah chungah an miatmi hi ting hra pa uan cin hi a miat zungzal ti si. Sorry, ting khat pa uan cin hi a miat zungzal ti si. Cucu a miat lawngte an hmuhmi a si i cun ngunkhuai lawngte an hmuhmi a si. Cucaah cun kha biaknak lei rianṭuan kha a miat tuk in an ruah cu an hmuh. Cun pakhat te ka vun pial ta ka vun tel rih lai i mah chungah khan Enas timi pa tu tu biakinn inn leng inn tual i saram zuarnak vialte raithawinak ca i an zuarmi chawdawr vialte a ngeitu hi Enas cu Enas cu anmah tlangbawi chung si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih an tlaih ah khan hmasa bik ah aho sin ah dah Rom ralkap pawl nih an kalpi ti cun Enas sin an kalpi kha. Ba Johan chungah nan rel si ahcun nan hmuh lai. Johan a ngan 18 a hme 33 chungah nan zoh si ahcun Jesuh Khrih an tlaih an kalnak hmasa bik an kalpinak hmasa bik cu Enas sin a si. Zeicahtiah mah biakinn an thil zuarmi vialte kha a hrawh dih cikcek i saram vialte a luatter hna tikah khan Enas kha Jesuh Khrih cung khan aa cinat bak lo ti si. Cucaah cun hmasa bik ah kha Enas sin an kalpimi a si ti si. Cucaah ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun biakinn Pathian thangṭhatnak hmun, Pathian sin thlacamnak hmun, Pathian kha rai an thawi raithawi an peknak hmun a si ko na tein mifir ku an ser tiah Jesuh Khrih nih a timi hna kha zeidah si? Sipuai tuahnak ah an hman ca si. Nihin ni biaknak ah hin nihin ni zong hin biaknak hi sipuai tuah hi Pathian nih hin ṭihnung taktak in a chiahmi a si. Biaknak i sipuai i tuah kan ti tikah hin caan tampi cun khua hi ka ruat ngai tawn i biaknak sipuai i tuah kan ti tikah atu kanmah CCC kan kai lio ah hin ka vun chim thluahmah ko lai i fanfit kha nan rak theih cio lai maw? Hakha i fanfit te hna kan tuah i biakinn tual te hna i he hmiapit te hna kan tuah, kakei te hna kan tuah, video te hna kan piah, tangka he kan rak kawl tawnmi kha ziah ma hihi biakinn pawngkam biakinn hmun te hna i kan rak tuahmi hi a hmaan hnga ma ti hi atu hin khua tampi ka ruat. Bible nih hin Jesuh Khrih nih hin a huat bakmi a thinhun a celh bak lomi si. Biaknak lei sipuai i tuah kan ti tikhin a phunphun chin ding tampi um. A chim ti lai lo. Cucaah cun Jesuh Khrih a thinhunnak hi zeidah si hmasa bik ah inn leng ah Pathian thangṭhat kho loin an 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 rolh hna cu mu hmunhma an pe hna lo. A pakhatnak. A pahnihnak ah zeidah si? Dinnak a um lo. A ṭha komi zong kha a ṭha lo tiah an sipuai i caan tuah. A pathumnak ah zeidah si? Phaisa tlennak kong a si. Cucu Jesuh Khrih nih a duh lomi a si i phaisa hi a ṭha ko, a ṭha ko, kawl ding a si ko. Asinatein phaisa duh tuk hi sualnak hrampi a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Phaisa duh tuk hi sualnak hrampi a si ti. Phaisa hi ṭhawnnak a ngei takmi si cu. Thil ti khawhnak a ngei bakmi si phaisa hi. Phaisa ruang hin nuva pa zeizat dah vawlei cungah a ṭhen lai tuak hmanh u. Phaisa ruang hin u le nau pa zeizat dah aa hua lai. Phaisa ruangah hin fale nih nu le pa tiang a thatmi an um cu. Phaisa ruangah hin mi tampi cu an zumhnak tiang an kaltak ti Bible nih. Cucu nihin ah hin a thar in Jesuh Khrih nih ralrin a kan pekmi a si. Phaisa cu a ṭha ko, kawl ding si ko, phaisa lo in a ngah lo. Asinain phaisa duh tuk hi Bible nih hin a duh lo i Jesuh Khrih nih hin cucu ralrin a kan pek ve mi a si. Timote ngan Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme pahra. Tangka duhnak hi ṭhatlonak phunkip chuahnak hram a si. Mi a cheu cu tangka an ngeih ngeih an duh tuk caah zumhnak kha an kaltak i ngaihchiatnak a phunphun an tong he. Hika hin Judah mi pawl, tlangbawi pawl zeitluk in dah phaisa an duh. Kha phaisa an duh tuk i phaisa an kawl tuk ruangah khan dara caan rau lo bak ah khan kha temple kha Rom pawl nih an leh dih kha. A man dih kha, a kuai dih kha, a rawk dih kha. Cucaah cun nihin ni caan zongah hin American kan um tikah a zei paoh te phaisa lo in a si kho lo. Asinatein phaisa duh tuk timi belte hi i ralrin awk kan si ti kha hika hin a hlei ten vun langhter ṭhan ka duhmi a si. Cucaah Jesuh Khrih cu a thin a hung tuk i an tuahsermi, an thinlung put, an biakinn thurhnawmh ning kha a hmuh tikah a hme 16 nak ah khan ka pa inn cu chawdawrnak hmun ah maw nan ser hne ser hlah u. Ka pa inn hi chawdawrnak hmun ah ser hlah u, sipuai tuahnak hmun ah ser hlah u tiah a ti hna. Hihi Jesuh Khrih chuah hlan bin profet Isaiah te hna pawl zong nih an rak chim cangmi a si. Isaiah ngan 56 a hme pasarih ka tlang thiang Zion ah ka kalpi hna lai. Thlacamnak inn ka inn ah khan lawmhnak kan pek hna lai i biakṭheng cung i nan ka pekchanhmi raithawinak kha ka cohlan hna lai. Ka biakinn cu mi vialte caah thlacamnak ti a si lai. Biakinn hi thlacamnak inn a si. Pathian thangṭhatnak inn a si i hi bantukin sipuai i tuahnak ah tangka kawlnak ah nan hman awk a si lo ti hi Jesuh Khrih nih a rak chim ṭhanmi a si. Jeremiah ngan pasarih a hme 11 hi inn keimah min in kawhmi inn hi mifir hna kua ah maw nan ruah? Hi thil vialte hi keimah hrimhrim nih ka hmuh tiah Bawipa nih a ti. Profet hna nih hin an rak chimmi Isaiah te hna, Jeremiah te hna nih an rak chimmi kha hi Jesuh Khrih hin a tling. Chim duhmi cu kha Isaiah te hna, Jeremiah te hna nih Messiah a ra lai an ti lemang mi kha atu Jesuh Khrih hin a tling. Jesuh Khrih nih khan kha an bia kha a vun tlintermi a si. Malakhi a ngan pathum a hme pahnih. Aho nih dah a ratmi cu an in khawh lai? A hung lang tikah aho aho dah fek tein a dir kho hna lai? Amah cu thianhtu somei bantuk a si. Thil sutu chatpiat bantuk a si. A thu, a ṭhu lai i ngun a thianh bantukin a thianh hna lai. Jesuh Khrih a thin a hun tikah khan kha chawlet chawhrawl vialte hri aa hrual i a thenh dih hna kha hika hin Malakhi nih a rak chim ciami a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi profet vialte hna nih an rak chimmi Messiah a si ti kha a nunnak in a langhternak a si. Cucu hika hin ka pa inn cu chawt le chawhrawlnak ah hmang hlah u tiah a timi he a vun langhter ka duhmi a si. A tanglei ah khan zeidah a vun chim rih ti si ahcun Cathiang nih timi kha nan vun hmuh lai hlei sarihnak ah khan Cathiang nih maw Pathian na inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bang in a lin tiah a timi kha a zultu hna cu an lung a hung pem. Cathiang nih Biakinn maw Pathian na inn ka tlaihchannak hi ka chungah mei bangin a lin a timi cu khoika ta dah Jesuh Khrih nih a vun lak tiah cun Salm 69 hme pakua Salm 69 hme pakua na biakinn ka ṭanhnak hi ka chungah mei bantukin a alh i nangmah an in nihsawhnak kha keimah cungah a tla. Jesuh Khrih nih khan khalio chan i an Bible ca Salm number kha a vun i lakmi a si ti a si. Hi Salm 69 hi Messiah a ratnak ding le a rianṭuannak ding kong chimchungnak a si. Cucaah cun vawlei lawmtu ah Bawipa a ṭum ti i hlaphuahtu pa khi Isaac Rat timi pa nih hin kha hla a phuah tikah khan hi Salm 69nak kha a vun charmi khakha a vun i lakmi a si ti a si. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih khan mah Pathian bia Salm chung kha a vun i lak i na biakinn hi ka ṭanhnak na biakinn ka ṭanhnak hi ka chungah mei bantukin a le tiah Jesuh Khrih nih a vun chimnak a si. A tanglei ah kan vun kal rih lai i cutikah cun kha biakinn kha vun hrawh dih cikcek a vun thenh dih cikcek tikah khan aho pawl nih dah an rak fuh colh ti siah cun Judah upa pawl ka chim tawn bantukin Judah upa hi Jesuh Khrih a hua biktu a rianṭuannak a dawnkhantu le a rem lo biktu an si peng cu mu. Mah ca cun an vun fuh colh i zeitin dah an va ti ti siah cun Judah upa pawl nih khan amah cu an hei fuh ṭhan i hi thil tuahnak nawl na ngeih hi na kan hmuhsak khawh hnga maw? An hei fu in khuaruahhar zeidah na tuah khawh tiah an hal. Hi tuahnak nawl na ngeihnak ding caah hin khuaruahhar thil zeital na kan piah lai maw ti kha si cu. Nangmah hi nawl na ngei taktak maw? Nawl na ngeih si cun nawl na ngeihnak cu na khuaruahhar tuahnak in kan hmuhsak tuah ti khi si cu. Zeicahtiah mah hlan te ah khan Kana khua nupi ṭhit puai kha puai ah khan ti kha mitsur zu a canter cu mu. Galilee hrawnghrang cu an theih dih cu mah kha an hoih dih cang. Mah ca khan hi pa hi Messiah tak cu si hnga maw tiah a thil tuah ning cang a sining cang an zoh tikah khuaruahhar hi kan piah tuah na si le si lo kan in zoh tuah lai cu ti khi si. Cucu Jesuh Khrih nih a vun lehmi hna cu zeidah si ti si ahcun Jesuh nih cun hi Pathian biakinn hi ṭhet u law nithum chungah ka sak ṭhan ko lai tiah a leh hna. Jesuh Khrih nih an bia a lehmi hna cu hi biakinn pi hi ṭhet dih ṭhet ṭhet dih u law nithum ah hin nithumnak ah ka sak lai. Mah cucu khuaruahharnak kaan pek khawhmi hna si ti cu si cu mu. Cutikah Judah upa pawl kha an tuak tikah an thluak nih a phan lo. Pathian bia hi thluak in tuak ahcun phanh khawh si lo. Jesuh Khrih bia chimmi vialte Johan chung khi rel hmanh u. Lai tuak in tuak ahcun aho fa hmanh an fiang lai lo. Keimah cu mitsur ruang ka si ti. A minung i mitsur ruang ka si ti cu zeidah a si? Maw? Keimah cu tulunak le tukalnak kutka ka si ti Jesuh Khrih tukhalhnak kong kan hmuh bal ṭung lo. Keimah cu nunnak changreu ka si ti. Amah cu zeitin dah changreu si khawh lai? Amah le mah hi a keimah cu zei ka te zei a si reu vawlei ceunak ka si a ti. A minung cu zeitin dah ceu lai kha? Jesuh Khrih nih a chimmi hi thlarau bia a si. Thlarau mit in zoh lo le rel lo le ngaih lo in theih khawh a si lo. Pathian bia hi thlarau bia a si caah thlarau mit in rel lo cun fian khawh a si lo. Cucaah cun Judah upa pawl zong khan fiang lo cu an fiang bak lo. Jesuh Khrih nih ni thumnak ka sak lai hi biakinn pi cu ṭhet tuah timi hna kha a thu san tuk cang a zeiti hmanh an zum kho lo. A tang an vun pehmi cu zeidah si? Ni thum chungah ka sak ka ni thum chungah na sak ṭhan ko hnga ti. Hi biakinn sak ah hin kum 40 le kum ruk pei an rauh cu tiah Judah upa pawl nih khan Jesuh Khrih an rak leh kha zoh hmanh u. An fiang lo. Jesuh Khrih chimmi kha thlarau bia si caah vawlei mi hna nih an fiang lo. Cucaah hi Rom atu i Herod nih a sakmi biakinn temple pi kha BC Jesuh Khrih chuah hlan ah khan an vun sakmi a si. Jesuh Khrih chuah hlan BC 19 sak i BC AD 27 ah khan atu bia hi an i ruahmi si i kum 40 le kum ruk a rau cu mu. Acun hu tlawmpal ah khan Rom pawl nih khan an vun hrawhmi si ko. Mah ca khan Judah upa pawl nih an tuak i kum 40 le kum ruk lawng pei hi biakinn saknak a si rih hi a lim hmanh aa lim rih lo hi. A nangmah nih cun ma kum 40 le kum ruk chung sakmi biakinn cu ṭhet u law ni thum chung ah ka sak lai na ti. An sawh chihmi kha si. Asinain thlarau bia a si caah an fiang kho lo. An fiang kho lo. A tangah khan a vun pehmi cu sihmanhsehlaw Jesuh nih biakinn a timi cu amah pum kha a si. Mah hihi Jesuh Khrih a thih hnuah thlarau in hngalhnak fiannak kha a pek hna hnu i an vun ṭialmi si maw? Sihmanhsehlaw Jesuh nih biakinn a timi cu amah pum kha a si. Cucaah thihnak in thawhter a si tikah a zultu hna nih khan mah hihi an rak chimmi hi a si ti kha an lung a hung pem. Cun Cathiang nih a rak chimmi le Jesuh nih a chimmi kha an zum. Thlarau nih fiannak a pek hna lawngah khan kha bia kha zultu pawl zong nih hin an vun fianmi a si. Johan a ngan 14 a hme 26. Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah lai mi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte aan cawnpiak hna lai i ka chimmi vialte hna kha nan lung aan pemhter hna lai. Jesuh Khrih nih a nun lio hrimhrim in atu ahcun ka chimmi nan fiang lai lo, nan hngal kho lai lo. Sihmanhsehlaw ka Pa nih bawmtu Thiang Thlarau a vun thlah te lai i atu ka chimmi pawl hi nan lung a vun fiang te lai, nan lung a pem te lai ti kha amah nih a rak cah mi hna a si. Cu bantukin a thih hnu ah khan a lung an, an vun fiang ve. Cutikah amah an zumh. Kha a si ahcun a zei cu dah a lung an fian, an lung a fian. Zeidah Jesuh Khrih nih hin ni thumnak ah ka sak lai, hi biakinn hi ṭhet u tiah a timi a ming puai. A chung muru bik cu zei na si ti si ahcun hi lenglei i nan hmuhmi biaknak biakinn Pathian tonnak a si rua tiah nan ruahmi Pathian lung kan tonnak hmun a si rua tiah nan i ruahmi lenglei i sakmi nan biakinn nan raithawinak te hna pawl khi dinlonak in chawlet chawhrawlnak nan hmanmi inn dihlak hi ṭhet u ṭhet u ṭhet u law hi biakinn si loin Messiah nih a rak i phorhmi Messiah nih a rak ratpimi biaknak taktak keimah ka pum ka nunnak le ka thihnak le ka thawhṭhannak tu hi zum u. Cucu Pathian tonnak a si a ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Annih nih an rak i ruahmi cu raithawinak hmunpi rak ra ti a si khawh lo zong a si khawhnak in he vun tuak ta nih Pathian sin raithawinak pek i lenglei i cawlcangh le puai bantuk pi i Pathian sin phak kha an rak i timhmi a si. Jesuh Khrih na timi hna cu kha pawl vialte kha hrawk u. Kha pawl vialte kha thenh dih u. Kha pawl vialte kha nan nunnak ah umter hlah u law keimah tu hi ka zum u. Keimah tu hi Pathian he nan i tonnak ding caah keimah tu hi ka si ti hi a cawnpiak duh ca hin mah biakinn hi a rak thenhnak a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a chimmi cu zei a si ti si ahcun keimah hi lam le biatak le nunnak ka si. Keimah loin ka Pa sin ahohmanh an phan kho lai lo. Pa Pathian sin tonnak cu hi nan temple hi si lo, keimah hi ka si. Keimah ti dah loin ka Pa sin ahohmanh nan phan lai lo. Ka Pa duhnak he ka Pa lungthin nan tong kho lai lo. Cucaah cun keimah hi Pa Pathian ka Pa sin nan kalnak ding caah nan biakinn ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sin an phan lai lo ti hi Jesuh Khrih nih a chim duhmi a si. Nihin ni ah hihi ni zeidah a kan cawnpiak tiah cun nihin ni caan zongah hin Pa sin phaknak hi biakinn a si lo. Cuti ka ti tikah biakinn rat a hau lo ka tinak si lo fawh. A biakinn rak rat lengmang hin Pa sin phat a si lo i kanmah lei kan tuahsernak kanmah lei kan thil ti khawhnak kan i zuam ṭualmal mi a si kho na loin heh ti kan i hnekmi pawl hi pa sin phaknak si lo Judah mi pawl zong kha fiang tein a rak chim hna. Lenglei in an tuahsernak pawl vialte biakinn in an puai vialte hi hrawk dih u te. Pa sin phanhnak si lo keimah tu hi pa sin phaknak taktak cu ka si ti hi nihin ni zongah kanmah a kan cawnpiakmi si. A pahnihnak ah pa lung hnangamnak ah pa tonnak ah nan i putmi raithawinak vialte hi kum khat voi khat lengmang i put a hau, raithawi lengmang a hau. Asinain keimah ka pum hrimhrim nih hin za lak ah voi khat ah nan dihlak caah hin raithawinak kaa pek cang. Raithawinak pek a hau ti lo. Puai va kal lengmang i raithawinak sa i ken lengmang a hau ti lo. Keimah hi zungzal ca voi khat nan ca thimi ka si. Keimah ka thihnak le ka thawhṭhannak tu hi Pathian sin phaknak a si, Pathian tonnak a si ti hi fian tein a chim duhmi hna a si. A pathumnak, mah nih a kan cawnpiakmi cu zumtu kan nunnak ah hin Lenglei nakin chunglei zeitluk in dah a biapi. Biakinn chung i hallelujah ti lengmang he i zuam lengmang nakin nifa kan nunnak i Jesuh Khrih nih a rak ratatpi mi nunnak taktak dawtnak zawnruahnak zaangfahnak mah le mah i uk khawhnak thlarau theitlai hna i lenglei a langhtertu khi Jesuh nih a rak ratpi mi si. Lenglei hi a seih sami a si lo. Biakinn chungah hiti zohnak ah cun kan i hngal dih lo. Ho cio paoh hi Pathian duhmi lawngte kan si. Asinain biakinn kan vun lonh i motor cung hmanh ah khan ava simi kan um men ko. Inn kan phak hlan ah maw? Mah ca cun Jesuh Khrih nih a duhmi cu lenglei hi si loin nan chunglei tu kha thleng u. Nan chunglei tu khan keimah nih kaan ratpimi dawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak, thlarau theitlai vialte tu kha nifa nan nunnak ah ngei u ti hi Jesuh Khrih nih chunglei nunnak tu he a kan cawnpiakmi a si. Cucu Jesuh Khrih nih hi biakinn a kal tikah hin hi minung i sakmi biakinn le nan raithawinak, nan zertiannak, nan sipuai i tuahnak vialte biakinn nan hmanmi hi hrawk u. Pathian sin phak khawhnak cu hi si lo. Keimah lawnglawng hin Pathian sin phaknak lam a si. Keimah hi Pathian sin phaknak biakinn ka si ti hi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi si. Kan dihlak ca Pathian nih tharin thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.